Yn wylaidd plygu wnawn I frenin yr holl fyd, cant ti ein tad, sydd yn un borth, a'n cymorth cry o hyd. Roeddiwch mewn gorfoledd I Dduw yr holl ddeiar, canwch I ogoniant ei enw, rhowch iddo foliant gogoneddus. Dywedwch wrth Dduw, mor ofnadwy yw dy weithredoedd, gan faint y nerth ymgreiniad elynion o fflaen. Y mae'r holl ddeiar yn ymgrymu o fflaen, ac yn canu mawl I ti, yn canu mawl I thenw. Cydwyddiwn. Dduw greawdwr, ti yw'r bywyd sy'n ein cynnal, a'r llaw sy'n ein hawlio. Rwyt yn teilyngu ein moliant. Datguddiad y hun yn ein cwrdd yn gilydd y bore yma, a thrwy dy ysbryd, gwna'n calonnau yn un yn awr, yn ein moliant llawen I ti. Dewch canwn i'r arglwydd, mor fawr yw ei enw. Mae dy gariad yn ein hamgylchynu, yn ein cyrradd a'n canfod, yn ein llenwi ac yn gorlifo mewn bendithion o'n gwmpas. Dewch canwn i'r arglwydd, mor fawr yw ei enw. Mae dy gariad yn maddau I ni, yn ein hadnewyddu a'n harwain, yn gafael ynom, a phob dydd yn ein nerthu mewn gwasanaeth. Dewch canwn i'r arglwydd, mor fawr yw ei enw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler Dydd Ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddion, a maddau I ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, feithir gwared ni rhag drwg. Canis iddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bendigedig fyddo Duw, am na throdd fy ngweddi o ddiwrtho, na'i ffyddlondeb o ddiwrthyw. Bore da I chi gyfeillion, croeso I gwmni Eglwys y Tabernacl, ar fore Sul arall. Allwn ni ddim eich croesawu chi'r capel y dyddiau yma, ond mae yna groeso I gwmni'r eglwys, ac mae'r croeso hynny mor gynnes ag eriod. Nid pawb wrth gwrs sy'n gallu ymuno â ni thrwy gyfrwng y we, ac I ni'n cofio am y cwmni hynny sydd wedi hynysu ar fwy nag un ystyr, ac sy'n gwybod am unigrwydd y dyddiau yma. I ni'n cofio heddiw eto, gyda diolch calon, am y llu o gymwynaswyr sy'n ystyn allan at bawb sy'n dibynnu ar eraill, am y gweithwyr hanfodol sy'n dal ati gyda'i gwaith, ac yn fwyaf arbennig am holl weithwyr y gwasanaeth iechyd, gyda'i ymroddiad, dyfalbarhad a'i haberth, yn wyneb gafael dychrynllyd Covid-19. Meddai Ethel Rowlands, am degwch byw cymdogol, a thawel gynhorthwy brawdol, mwynder y rhai sy'n mynd ar ôl hunllef dioddef dyddiol. Rhoddwn ni I ti ein tad, heddiw wylaidd addoliad. Yr un yw neges Rhys Niclas yn yr emyn I ni'n mynd I ddarllen, neu ganu os dymunwch chi yn awr. A hynny tra fod Lowri yn chwarae'r dôn caryl. Pan welwn rhywun siriol ar ei daith, a gwen ar wyneb wrth gyflawni gwaith, a gweld y rhai sy'n deyrngar wrth gyd fyw, o canwn glod i'r bendigedig dduw.
Yn ei salm i gyfeillgarwch, medde Rhys Nicholas, cyfeillgarwch ar ei ddalm i ysbryd pan fyddwch chwerder yn bygwth. Trwyddo y concwerir ofn ac y lleddfu'r gofidiau pan fod hial y digwydd yn drwm. Cyfeillgarwch y ddwg ei ffrwyth yn olidog, canis ohono tardd gobaith a thangnefedd, ac ynddo mae calon cymdeithas yn curo. Sôn am sail a sylfaen cymdeithas a'n perthynas a'n gilydd ym darlleniad y bore yma. Adnodau o bennod 17 o lyfr yr Actau, sy'n adrodd am ymweliad Paul a dinas Athen. Safodd Paul yng nghanol yr Areopagus, ac meddai, bobl Athen, rwyf yn gweld ar bob llaw eich bod yn drach rhyfyddgar, oherwydd wrth fynd o gwmpas ac edrych ar eich pethau cysegredig, cefais yn ei plith allor ac arni'n ysgrifenedig, i ddiw nid adweinir. Yr hyn ynte yr ydych chwi'n ei addoli, heb ei adnabod. Dyna'r hyn yr wyf fi'n ei gyhoeddi i chwi. Y Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo, nid yw ef, ac yntau'n arglwydd nef a deiar, yn preswylio mewn temlau o waith llaw. Ni wasanaethir ef chwaith a dwylo dynol, fel pe bai arno angen rhywbeth, gan mae ef ei hun sy'n rhoi i bawb fywyd ac anadl a'r cwbl oll. Gwnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd, i breswylio ar holl wyneb y ddeiar, gan osod cyfnodau penodedig a therfynau ei preswylfod. Yr oeddent i geisio Duw, yn y gobaith y gallent rhywodd yn balfalu amdano a'i ddarganfod. Ac eto, nid yw ef nepell a ddiwrth yr un ohonom, oherwydd ynddo ef yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Fel yn wir y dywedodd rhai o'ch beirdd chwi, canis ei hiliogaeth ef hefyd, ydym ni. Rhai blynydde ôl, mi fuon ni ar ymweliad â gwledydd Twrci a Groeg. A hynny'n rhoi cyfle i ni ymweld â mannau hanesyddol pwysig. Un ohonyn nhw oedd hen ddinas Ephesus, y ddinas yr oedd Paul yn gyfarwydd iawn â hi, oherwydd fe fi'n byw yno am 2 flynedd o leia yn ôl llyfr yr Actau. Wrth gerdded strydodd y ddinas, allen ni ddim peidio â meddwl oedd Paul, mwy na thebyg, wedi cerdded ar yr union balmentydd. Yn sicr fe welodd yr un adeiladau dinesig ac y gwelon ni. Ac roedd hynny yn rhoi ryw wefr ychwanegol i'r profiad o fod yno. Ond pan gyrraeddon ni ddinas Athen, roedd y wefr yn fwy, oherwydd fe ddringon ni i ben Areopagus. Ac yno mae yna gofeb i ymweliad Paul ar ddinas. Ac yno hefyd mae yna faen gyda thestun i bregeth. Un o'r pregethau pwysica a draddododd yn y marn i. Yr Areopagus oedd un o'r mannau lle fydde trigolion Athen yn dod at ei gilydd i drin a thrafod ac i ddadlau, yn enwedig materion crefyddol a syniadau athronyddol. O gopa yr Areopagus fe welwch chi'r de yr agora, prif fforwm y ddinas. Ac i'r gogledd, yr Acropolis, lle roedd prif demle y ddinas. Y ddau yn llawn a siorau gwahanol, gan gynnwys un i ddiw nid adweinir. A hynny ysbrydolodd Paul i draddodi'r bregeth sy'n yn cyfeirio ni at sail a sylfan yn perthynas a'n gilydd fel pobl, ar draws bob ffin, arhaniad cenedlaethol, diwylliannol a chrefyddol.
Gwrandwch eto. Y Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo, ef ei hun sy'n rhoi i bawb fywyd ac anadl ar cwbl oll. Gwnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd i breswylio ar holl wyneb y ddaear. Oherwydd ynddo ef yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Ond un nhw'n eiriau gwefreiddiol, ond yw e'n syniad godidog. Duw yn grew'r pob enaid byw. Duw yn dad i bawb, ac ar sail hynny, ni'n blant i ddew. Brodyr a chwiorydd yng Nghrist. Chwedl Waldo. Mae rhwydwaith dirgel Duw yn cydio pob dyn byw. Cymod a chyflawn we, my fi, ty di, e fe. A dyna briodol yw'r neges hynny ar y sul yma, ac yfori Mae y ddeunawfed yn ddydd neges Ewyllys da i ieuenctid Cymru i'r byd. Gweledigaeth gwilym defus oedd y neges, fel y cofiwch chi, ac fe ddanfonwyd y neges gyntaf drwy Mors Cod ar y 19 o Fai 1922. Eleni fe newidiwyd y neges mewn ymateb i Covid-19, ac mae Elen a Morgan yn mynd i'w gyflwyno i ni nawr. Neges heddwch ac ewyllys da gan bobl ifanc Cymru 2020. Stopio'r cloc ac alfechrau. Anwyl bobl y byd, mae natur wedi'n hysgwyd, mae'n galw arnom ni i ddeffro. Rhy ni'n gwarion fi angen, rhy ni'n gwastraffu'n fi angen, rhy ni'n teithio'n fi angen. Anwyl ieuenctid y byd, nawr yr amser i ddiolch. Diolch i'r rheini ar y reng flaen sydd wedi'n helpu i gario ymlaen. A gyda'n gilydd gallwn greu dyfodol gwell. Dyfodol edrych ar ôl ein hunain ac o eraill. Dyfodol o gofio am y llai ffodus yn ein cymunedau. Dyfodol o ofalu am y blaned. Gweithredwch. Anwyl arweinwyr y byd, mae coronavirus wedi stopio'r cloc. Gwrandewch ar y bobl ifanc Cymru a'r byd yn sefyll gyda'n gilydd. Gweithredwch drwy gymryd cyfrifoldeb dros ein dyfodol ni. Mae'r byd wedi deffro, nawr deffrwch chi. Diolch i Elen a Morgan, ac i Richard am ei help yn cydlynu'r cyfan, gan gynnwys cyfeiliant Lowri i'r emynau y bore yma. Am y 6 mlynedd cyntaf, yr un neges a ddarlledwyd. Ond wedi hynny, fe gyfeiriwyd at wahanol faterion cyfoes. Ond yn gefn i bob neges dros y blynyddoedd, y mae'r dyhead am weld cyfannu pobloedd ar draws y byd. Yn yr argyhoeddiad, mae un teulu ydyn ni ar draws y gwledydd a'r cenhedloedd i gyd. Am bod ni nid yn unig yn perthyn i'n gilydd, ond yn dibynnu ar yn gilydd. A fod gyda ni gyfrifoldeb yn naill dros y llall, fel cyd-aelodau o'r teulu dynol, gweitha y gwahaniaethau i gyd. Roedd Paul yn gwybod yn iawn am y gwahaniaethau a'r codi muriau rhwng pobloedd. Yn cymdeithas felly roedd e'n byw, ar rhaniadau cenedlaethol, gwleidyddol, cymdeithasol, diwylliannol a chrefyddol yn amlwg iawn. Yn y naill lythyr ar ôl y llall, mae'n tanlinellu'r ffaith mae rhyfeddod gweinidogaeth Iesu ar y groes yw iddo wneud y ddau, yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un, wedi chwalu trwy ei gnawd ei hun, y canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Ac felly i wneud heddwch, creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd yn ddo ef ei hun, mwyn cymodi'r ddau a Duw mewn un corff trwy'r groes. Trwyddi hi, fe laddodd yr elyniaeth. Ac felly, meddai Paul,
Nid oes y fath beth a groegwr ac iddew, enweidiad a dienweidiad, barbariad, sgythiad, caeth, rhydd, ond Crist yw bob peth, a Crist sydd ym mhob peth. Mae holl spectrwm y perthyn a'r cyd-berthyn dynol wedi gynnwys yn natganiad gwefreiddiol Paul. A sail a sylfaen y cyfannu a'r cymodi yw Crist yw bob peth, a Crist sydd ym mhob peth. I ddyfynnu Waldo eto, mae fi tydi ynghyd holl rhaniadau'r byd, fe'n cyfannu fyd. Nid dweud mae Paul bod y gwahaniaethau a raniadau i gyd yn ddibwys, na chwaith yn diflannu mewn moment, a phawb yn cael ei gwneud yr un fath yn union. Ond dweud fod y berthynas waelodol yna yn Iesu Grist, a'r arddel ohono fel arglwydd, gwaredwr, athro, arweinydd, yn cyfannu pobl, wrth iddyn nhw weld ei gilydd mewn goleuni a ffordd newydd, fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist, fel merched a meibion i Dduw. Dyna neges Desmond Tutu ar hyd y blynyddau, yn ei frwyddyn erbyn apartheid. Plant Duw ydy ni. Un ydym yng Nghrist. Yr ymgais ddieflig i geisio ein rhannu a'n gwahanu, mae'n dyfodol gyda'n gilydd. Nid yn ddu a gwyn, brown a melyn, ond fel pobl yr Emrys. Yng ngeiriau'r gerdd Where the Rainbow Ends, there's no such thing as a black tune, there's no such thing as a white tune. There's only music, brother, and it's music we're going to sing. Yn ysod yr wythnosau diwetha yma, mae ido gorffwyll Covid-19 wedi bod yn clyw ni, a hwnnw wedi codi iasau ofn a dychryn arno ni gyd. Ond yn adseinion uwch na'r ido a flafar ac yn ei foddi, mae can wefreiddiol gofal, gwasanaeth, caredigrwydd, cymwynasgarwch, cyfeillgarwch, a phob un mynegiant o gariad i ni wedi weld a'i deimlo yn ystod y gwarchau ar ynysu. A'n gweddi siŵr o fod yw y bydd y gan yn para wedi'i rido dewi yn llwyr, oherwydd mae gymaint os nad mwy o angen y gan ar yn byd nag eriod. Ac felly, mae angen yr efengil a thystiolaeth yr eglwys i Iesu, y cymodwr a'r cyfanwr. Oherwydd chwedl Malachi, o'n i dyn tad sydd gen i moll, o'n i dyn Duw a'n creodd. Gawn ni rannu gweddi gyda'n gilydd. Duw a thad yr holl genhedloedd, yn y dechreuad roddais dy ddaear yn gartref i'th blant i gyd, gan ei galw ynghyd yn un dynoliaeth ac yn un teulu yno ti. Helpa ni weld o'r newydd, mae mewn perthynas a thi ac mewn cymdeithas a'n gilydd, y cawn ni y llawnder bywyd yr ydyn ni gyd yn ei ddyhau. Diolchwn am Iesu, a ddaeth i ddatguddio dy gariad rhyfeddol, i chwalu pob ffin a gwahanfur a gelyniaeth. I'n rhyddhau o bob gormes, ac i'n cymodi a thi ac a'n gilydd. Ar drothwy gyhoeddi neges o Ewyllys da a heddwch gan ieuenctid Cymru. Diolchwn am draddodiad hir a chyfoethog yn cenedl dros heddwch a chyfiawnder, brawdgarwch a chymod. Rwy'n i'r gras i fod yn driw i'r traddodiad hynny. Defnyddia ni i adeiladu cymdeithas deg a chyfiawn, i godi pontydd rhwng pobl a'i gilydd, i greu ymdeimlad o berthyn, i sicrhau y lles cyffredin, ac i garu a derbyn eraill fel yr wyt ti wedi'n derbyn a'n caru ni yn Iesu Grist. Diolchwn am yr arwyddion o gariad a welwn y dyddiau tywyll yma, y gofal a'r tendans, y caredigrwydd
a'r concern sy'n cael ei ddangos a'i estyn i ddioddefwyr y feirws mewn ysbytau, cartrefi gofal, cartrefi ac aelwydydd. Gweddiwn eto bore yma dros bawb sydd wedi heffeithio gan y feirws. Rho nerth i'r rhai sydd wedi heintio i adennill eu hiechyd. Rho obaith i'r rhai sy'n gofidio am anwyliad. Rho gysur i'r rhai sydd mewn galar. Rho dy gwmni at dangnefedd i'r rhai sy'n unig a bregus. Gweddiwn dros bawb sy'n gweithio i ddelio gyda'r feirws a'i effeithiau. Diolchwn am feddygon, nyrsys, gofalwyr a gweithwyr iechyd, ac am eu hymroddiad a'i haberth, eu gofal a'i tosturi. Gweddiwn ar ei ti gynnal ei hysbryd a'i cadw'n ddiogel. Diolchwn am yr holl ymchwilwyr gwyddonol a phob un sy'n ceisio darganfod brechlyn i wrth sefyll y feirws. Gweddiwn ar ei ti o leo ei meddyliau a'i hysbrydoli yn ei hymchwil. A gweddiwn dros ein harweinwyr a'i cynghorwyr, wrth iddynt orfod gwneud penderfyniadau anodd, y bydd iddynt weithredu'n ddoeth, a hynny lles a iechyd pawb. Ar yr adeg yma o ansicrwydd a chonsern byd eang, boedith ysbryd di ein helpu ni i gyd, i roi a dangos ein gorau. Gwna ni'n ymwybodol yn dibyniaeth arna ti ac ar ein gilydd, ac o'r nerth a'r diogelwch a ddaw, o glosio at ein gilydd, fel un teulu yn o ti. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, sydd trwy ei groes a'i angau drud, yn dwyn iachad i'r byd. Amen. I ni'n cloi'n hyddoliad gyda chyfieithiad William Morris o emyn cyfoethog John Oxenham. Nid oes yng Nghrist na dwyrain, de, gorllewin, gogledd chwaith. Cymdeithas gref o gariad sydd, yn un drwy'r ddeiar faith. Dad tirion dynolryw, gwna ni hyd y mae ynom, yn gyfryngaeth gariad a thosturi di gyrraedd calonnau a bywydau eraill, yn enw ac mwyn Iesu Grist. Amen. Wel bore da i chi,
A chymerwch ofal a chadwch yn saff ar hyd yr wythnos newydd yma. Ac fedrychwn ni mlaen i fod yng nghwmni'n gilydd dan arweiniad Richard, di Sul nesaf.